Danas ćemo napraviti tutorial o tome kako namjestiti automatsko skidanje titlova pri pokretanju filma. Da bi se titlovi automatski skinuli, potreban nam je besplatan program AllPlayer. Download link će se nalaziti ispod videa. Nakon što ste instalirali program, pokrenite ga i kliknite na Setup, zatim Subtitles Servers, odaberite jezik na kojem želite vaše titlove i označite ove dvije kućice In case of missing subtitles i Automatically download subtitles. Napravit ćemo Save changes i to je to. Kada pokrenete film, titlovi bi se trebali sami skinuti i spremiti u isti folder u kojem je i vaš film. Loša stvar ovog programa je što titlove skida samo sa stranice subtitles.org, koja baš i nije puna hrvatskih titlova. Ako se titlovi ne skinu, možete kliknuti na gumb Sub, označiti OpenSubtitles.org i odabrati titlove na nekom drugom jeziku.